Kaji Nazrulni achaima salno sawai sangrong salo Nazrul kola khetra wo chengsai rijak samung batang kecheng khlaina chengsai Nazrul Islamni mangthongrok bisibrumni haikeno oi bisio bo hasteni hukuma tangbedeni bakhakti Kaji Nazrul Islamni achaima sal palaijaknai khorjatai klaio Bangla 1306 bisio 11 Jeshto Tala West Bengali Bardhaman Hankoro Choraliya Kamio Achayo Kaji Nazrul Islam Kaji Fakir Ahmed Tei Khoroksa Bihik Jaheda Khatuni Basala Tongmani bo Yakshana Jorani Sakangni Belaino Monganang Shakerang Hene Sini Mungmano bo Fine Cha Shalabini Achaima Sal Palajane Haste Ganangai Bio Report Kokhara